Ninyore magoma gose? Kwabeire Magoma. Kwabeire ebarimo. Aye tindaba barimo gaki naye narengerereti. Naki okare Kumbe gwekwanera. ebirengereri aki, kumbe ebirengereri biang'orokia. Ao. Ebirengereri nabo biateba tiga ng'ete gochia, nabo ndakonyore gokorwa echiro. Rero naramisi nimaete, chiro nkwanya komocha kogora omena. Aba tinyoreti. Tonyoreti rero? Omena Igo okorora tata abasubati epandete baria bobe. bakoreta, Epandete bobe. igo mbarareta. Nonya nigo Ekerasi rero nsabe inti. Yaya nonya nigo buna embura egotuga nchiri gotubwatete. Naende nachi korora ekerasi nsabe Ebigo aka mbiarenge oo. Biga ebing'ina tokoria ntori koria biga. Sawa aye bono, gaki egento ngokorigeria tari kende baba. Goaka ase inche okorigia? Ee amaene aro naye. Goika nkonyore enchera ntakonyoreti enchera, nteire mpaka echiro rogoro ndore gose ninkonyore. Ao. Ee. Inche mbuya ande, egento gioka kiane Kora kere- mandigi nokabwate eh? Ee aro nimbwate eng'ana enchandete. Enchandete sana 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 Tekorei tindikorara. tekorei tekorei Tindikorara. tekorei Lakini eng'ana eyio tekorei. teri mbe mono. Eyane. Yaya teri yao. Eye ekenyoro. Yaya. Onye na ebitina. Yaya tindaigwa bitina rero. Onye na amang'ana amaya yokong'a chibesa. Rero natiga gokorigia ime ebitina. Sawa. Ngoakera esimi ere. Igo. Onye na amang'ana amaya arontebi. Tani nakogambikire egento. Aye ntebi. Igo. Onye gokonigeria amang'ana amaya amansu. Bono magoma. Igo. Naro Egento ntagete. ntagete onkorere. Gaki tari bobe. Tonkabesia ebesa. Yaya tari besa. Gaki tingokabesia. Igo oroche inche nyagokabesia. Nkogokorera ki oyo ekiagera nkwakabesetie oyo oyonde inche yaya. Igo oroche inche Kwakabesetie oria nomomete, nkwamokabesetie ebesa. Ayio mwankorerete Nyasae oyo ore igoro kwanza ngochia are kong'igorera chinchera, ng'akane amadeni. Igo gasiegete chinchera? Bono chinchera ngochichire koba iga. Kei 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 bono roria ensongo Bono onye songo. kimbwate rideni riao, nganye emetienyi ebere korwa bono. Sawa, naki nagote ng'anyore ebesa Bono tokwana. magoma, gaki tari bobe. Ng'ana emwamu Bono rande ateba. ngokwana more na kwanza tiga ndarakoboria, ng'aki more na Fenty? Inki? Eh-eh. Korantebia. Ori Tari gento ori kere. nkaseni yane, mama na mama omwabo, nabamo, bwa enyomba eria yende, enyomba eria yende Nabo yagochia Nyamoita moino iga antebetie aria. nkaenda mwabo Nyamoita, Kei. agantebia ng'a magoma mbare oboiri na Feni Kerubo. Ee, Na ono Feni omoiri Kerubo oyio one kei, nere eh, niye, ori ni mm. Feni Kerubo oyio nere Kwaransika kenyora omonto obwate Ena- abanto naki nakorigereria chisongo chire chiro. kei, Naki korarora naki buna nakorigereria agotera nimaete. kei, Nimanyete. nari ndani. Tiga ngotebie bono egento kiandeta gaki omwana ominto. Ntagete koba buna ogotenga koria kwaye enchera akonyegera. Tokoba, toko, yaani otenge buna Feni Kerubo. Nabo ngotenga kwani Ah, ninki kwani tokonyara kwani ki. naiboretwe nogotenga? Eh. Gose ninganyorete Ori ogotenga? kwanza achagete gotenga kare pre-unit. Inche bono natengete kinde ndariri nkobina mama akobina Bono rende riria nkirende ngotenga otarabera ande. rende buna ere. Bono neri ntaranyora monto okong'orokia enchera naki nachire korima origeri. Enchera aye eye. Tari enchera eye. Eh. Enchera y'okong'orokia buna agochia okora takorosa. Yaani Ori enchera tata okorosa. abwate power bobe aye Okorosa tiga. gokogera ngomorigi. Inche Nkorasaba ogoetera ore. Nkosaba ore botuko kwamana korara. Nkosaba ore kwaboka. Nkosaba ore kwaragera. Noroche buna nacha Nkosaba ore gokorigia kwandigi. iga. Buna nacha gokorigia iga. Eh. Enaraka amagoti gose naka Nyasae one. Eki ngochia gotebia magoma. Tang'iraneri bobe. Gose tansomera. Nkoba amo nainche. Gwasaba bogeka. Ehe. Nasaba bogeka. Kwani Ba- ogosaba Masaba kore tari gosaba igo ng'a yaani ng'a geki ngochi korigereria maka hapana. Nagotebia igoro igoro ogosaba Oh, kwane ninche sawa. maete buna natebia Nyasae one. Sawa, ndaiwa Eh. ekwakondigeria aye ntebe. No no aye bono narorire enchera gwachakire Yaya, kondeti inche igoro. nomonto omuya Lakini mbwate Nyasae oyo ore chisongo nainche iga, kei. oyo Rigereria, ontebetie bono iga Feni, buna ntenene iga. narakobarera, Feni nkaseni yane, eh, embarambamba, esweetheart, ehe. Tosuka iso na anko yane. Gose tiga ndarakobarera sagera onsokoro. Omonto ntagete mfeni. Feni nere bieka ntagete. Nabo ntagende korigia baba sagera. Timbatageti abwo. Sawa. Feni yane bocha komonyora ase agotera estreet naende omonyore moke. Bono ntagete amatera a Nyasaye aria agonchangamusa enkoro okonyora chinsa chinde omogaka ongechiri nanya korera. Bono ntagete nswe ekanisa ime Nyasaye ankonye. Omanyete ebirengererio bikwarenge ati nebiya? Bono natagete iga baba. Mpaka nakorokire, nanye gokoroka baba. Ndoka aye inche nonya nanche nabo ngwanche. Tari bobe. Nonkonye enamba yaye. Enamba yaye? Ya Feni. Enamba? Ee gaki. Enamba ya Feni? Gaki nkonye enamba ya Feni. Inki ogokorera kwanza? Amaene ntete ko, nagotebia gaki ntete ntenge buna ere. Enamba ya Feni? Ya Feni. Gaki ntete ansoi gaki egurupu yaye gaki na inche ninyore kende. Timbwati. Onye inche tinyebwati. Nabo mani obwate enamba ya Feni inki okondinera enamba Nkoe ya enamba Feni? ya Feni. Nkoe enamba ya Feni ya omwana ominto nkoe, ng'a zero seven nkobarere. Kwani nkomoita ngochia? Nkobarere, unafanyia nini? Nki okorera enamba ya oyo omonto? Nki ogokorera enamba ya onye Kwani komotagete nkomoita nare gochia? Namba ya monto teri koenanwa style eyio okagerete. Genda okaniwu sana. Eh? Enamba ekero otaete ya omonto, morigi. Gose nkokoa nde, kwagoteba ki ng'a nong'irane rigo, nang'irane rigo, kong'are. Gaki nkonya esimi mpaka esimi nareta nario nabo orandikere risakara gose okogoro ong'ebe, naratiga ndete esimi ondikere enamba yago, gaki nkonye baba. Namba ero tingokoa. Okoma nkonye enamba. Namba ero nagokanire tingokoa. Nabuga nkende kiamana okondigeria, yaani ondigerie enamba. Bono rende Are you mad? Iga nakoboria, kende ki nare gokorigeria ntaranyora omogaka ngokoretera? Are you mad? Tindi Are you ma- mad? timbwati mati, Eh? timbwati mati. Nkoninde enamba, ng'a chibesa. Ong'onerie enamba ya Fedi? Eh, ng'a chibesa. Ekero ong'a Ng'a chibesa. chibesa nkoe enamba. Ayo. Ekeene ne chibesa Igo ore anyigorete. iga ebiasara okoa omonto enamba okoa chibesa? Yaani ne nkwenda kwanyenyora ande ko ngwacha kondigia. Gose Baba. gose kwane nyamoito ogotebia genda ase Oroche magoma. onye kwandire. Gwaikire ase magoma, nagotebirie ng'a chibesa ng'aye nonya ten bob nkoe Besa enamba. aro tingokwana ong'e enamba, eh, Namba nainche tingokoa. rikeri nkoirana nsabe Nyasae one, Tokonyenyora. Esiki ndoto ime nabo akonyeng'orokia. Kwani agokonye kwani agokonyetomera through Bono osmosis? onye ong'orokia ase Through ore. internet, through what? Noroche ke yaani ngwache korara orote kende Ogotwara okwegena bobe aye, tobwate okwegena ogoke. Ngwache korara orote na kwanyorire omogaka obo Ekanigwa. nomokungu kande. Naende mambia yaye Ngochi kwamonyora. gotera buna Feni Kerubo. Ngotera Koro tari gotera. tigata, koro tigata. Tiga nagotera. Torochi gwansarire. Aye nonya ebirecha bono Tiga biacha nara- biago okwabeire ebarimo. Torochi gwansarire magoma. Eh? Magoma gwansarire. Naki gwatiera kogenda koiyia omosacha oo chinda kwabeire ebarimo Noroche ekenyoro. mambi na mambi ende. Eh? Ondigie oro omosacha ese. Ochi gotera, Eh, ochi aye- gotenga. Yaya kwandinire. Mambi na mambi ende eye nesimi mbwate. Oyio okoe option egende omotebi akorigerie eng'ao baba. Enamba yaye nkonyora ande naende ngo. Genda omotebi Bono akorigerie tingochi option gogotebia. eng'ao. Bono nkonya konyora omoigwa oria ogo, motebi ng'a genda otebi magoma naki tari ere bieka ore ang'e enamba. Aye esabu yagoita. Esabu terang'ita. Kware korigia egento ekeng'ao keragokonye ense eye, Kende lakini tari ng'a nkeyonde Feni aria, Kerubo. noroche ngotebi, kende Kwanza- nkeyonde aria gigotatiga enamba. Feni Kerubo bono ng'aki moradiri nere? Naki bono ora Noroche ora communicate ong'e nere? enamba iga. Nonya na egesongo nomanyete? Nonya na egeswahili Feni Kerubo nomanyete? nomosongo? Gose Nomanyete nonya nomogusii? nomanyete nonya na egeswahili? Tari lasima okwanere omonto Nonya na Geswahili. ekegusii kiao nkere fluent? Tinkoenda nonya ntebire na omonto amondikere message gokoka. Message yake. Amonteberie na kwamboka natagete gokwana naye ong'orokie goteba. Kwamboka ninki Inche ase manya aye? tari gotera ndete ang'orokie imoure etare ogotenga. Ogocha ngotengera? Aya yang'ende. Aya rika nkwechanda naye Yaani ngochi korigia enamba ya Feni kerwa omwana ominto onye tokaria omorogi ore. Naki bono ocha korigia enamba ya omonto? Yaani ochake korigia enamba ya omonto ng'a nkonye enamba ya Feni? Aye kwabeire ebarimo, genda genda okonibesie ase omosacha oria oo. Kei, nakone etaiyo ng'a origie enamba y'omote aye. Gaki nonyorere omo notware enamba ya Feni Kerubo? Otiso yaye. Eya Feni Kerubo omoteri oyo oterete, Omonene tata eeh, omoigwa ore? Tikwanya koigwa omosubati oyio okumete iga? Oyo otiso obwate? Iga aye nanyore notiso ogochia kwarigereria. Tori korigereria, kwarigereria abasubati bonsi gusii. Bono ngokora nyore nani. Aye tata mbuya. Ee naye nare gokwania teba. Gaki tobugane ebarimo, nare gokoboria iga, notware enamba ya Feni Kerubo. Yaya tindi barimo. Amaene ne enamba nkorigia ya Feni Kerubo. Gaki ntagete achie kong'orokia gotenga. Ee naki nkomorigeria tari kende. Yaya. Enchera nimaete lakini enchera eria yaye egochia yangoka. Ee. Yaya. Oria oterete na Omonene tata ee alo kwanya komoigwa omosubati oyo obwate esauti enyororo igo. Ah bono aye gwachire abanto b'ense eye. Ase mbatagete. Gaki tata tari bobe no aye nimaete aria ase ogotara nabo oranyore onde agotebie egento ngokoboria. Nonyorere enamba ya Feni Kerubo? Gaki Rebeka aro ndire namoganeti, lakini bono iga neya Feni Kerubo ntagete. Yaya bono eyio ya Rebeka tegonkonya mbuya mono. Ee. Naki omonto onsi iga. Omonto akonya gonkwania akonya gontebia nabwate eyare gatato omanyete. Bono gose omanyete nigo kare chibari chionsi. Aye tata mbuya ore nonya kwarosire? Eh mbuya ande. Eh nare koboria, gaki notware enamba ya Feni Kerubo? Yaya gaki tinkoba nere. Gaki Feni Kerubo? Timbwati yaya ekiagera bono nare koba timbwati. Mbuya mono bono ase mbuya mono ase okong'iraneria buya abanto mese barang'iranerie buna echoo. Tata mbuya ore? Mbuya mono. Gaki notware enamba ya Feni Kerubo? Aa timomaeti kwanza. Omaeti omosubati oria oterete gaki oria omuya iga. Oria onkomoigwa. Lakini tobwati namba nkomoigwa oria. Eh. Mbuya mono. Aye omwana oyo mbuya ore? No mami natware enamba ya Feni Kerubo. Tindamanyete natware. Mwanya kobeka esidi eye ya Feni Kerubo omorore?